W ostatnim czasie internet huczy na temat umowy UE-Mercosur. Bez względu na to, czy to realne zagrożenie dla europejskiego i polskiego rolnictwa, czy nie, na pewno jest to sytuacja, która budzi wiele emocji, a nawet kontrowersji. Wygląda też na to, że po Zielonym Ładzie to kolejna kość niezgody między Komisją Europejską a rolnikami. Wyjaśnimy na początku, czym jest umowa Mercosur i czego dotyczy. Mercosur to odpowiednik Unii Europejskiej w Ameryce Południowej. Ta międzynarodowa organizacja zrzesza Argentynę, Brazylię, Boliwię, Paragwaj i Urugwaj wraz z członkami stowarzyszonymi. Pod koniec 2024 roku przewodnicząca Komisji Europejskiej podpisała z tymi krajami umowę o wolnym handlu. Zakłada ona m.in. wprowadzenie bezcłowego kontyngentu na import różnych produktów lub obniżenie cła. Z jednej strony ma to umożliwić dostęp do tańszego mięsa i innych produktów rolnych na terenie Unii Europejskiej, a z drugiej otworzyć rynek Mercosur na europejskie produkty, głównie auta, na które w tej chwili cło wynosi 35%. Z punktu gospodarczego brzmi to bardzo obiecująco, dlatego że europejski rynek motoryzacyjny przeżywa kryzys pod naporem choćby chińskich producentów aut osobowych. Niemieckie koncerny zaliczają największy spadek w całej swojej historii. W efekcie zamykają bądź ograniczają zatrudnienie w fabrykach, także w Polsce. W związku z tym ewentualne korzyści, które miałaby zapewnić umowa z Mercosur, mogliby odczuć również Polacy, którzy pracują w ich fabrykach oraz produkują dla nich części. Ponadto kraje członkowskie Mercosur to źródło tanich produktów spożywczych, w tym cukru oraz soi. Biorąc pod uwagę ciągły wzrost cen żywności i nie tylko po wybuchu wojny na Ukrainie, wydaje się to bardzo dobre. Mimo tych perspektyw gospodarczych umowa z Mercosur budzi poczucie zagrożenia, a może nawet niesprawiedliwości wśród rolników. Jest to jak najbardziej zrozumiałe, ponieważ porozumienie może uderzyć w polskich producentów drobiu, wieprzowiny, cukru, miodu i serów. Na przykład kraje Ameryki Południowej są największym importerem cukru z trzciny cukrowej, ponieważ mają idealne warunki klimatyczne do jej wzrostu przy jednoczesnym, względnie niskim koszcie uprawy. Oczywiście mogą się z tego cieszyć konsumenci w Europie, ale nie ci, którzy uprawiają buraki cukrowe. Jak powiedział profesor Arkadiusz Artyszak ze Szkoły Głównej Gospodarstwa Wiejskiego, żaden kraj w Unii Europejskiej nie ma szans na wygranie konkurencji w tym segmencie. Poza tym jakość produkcji rolnej w Europie stoi na bardzo wysokim poziomie. Jest to wynik restrykcji wynikających z Zielonego Ładu i innych ograniczeń. Niestety nie można tego powiedzieć o produkcji rolno-spożywczej w krajach Mercosur. W przeciwieństwie do nas nie muszą ograniczać dawek nawozów czy środków ochrony roślin i cały czas stosują GMO. W tej chwili używają w rolnictwie ponad 100 substancji, które UE już dawno zakazała. Co ciekawe, mimo że uprawiają ziemię głównie w systemie no-till, odpowiadają za 30% emisji gazów cieplarnianych na świecie. Teoretycznie producenci produktów, które są przeznaczone dla Europy, mają dostosować się jakościowo do standardów europejskich. Powstają jednak pytania, ile mają na to czasu oraz czy w ogóle można to zweryfikować. A to rodzi kolejne wątpliwości dotyczące wspólnej polityki rolnej w krajach Unii Europejskiej. Czy nie tworzy podwójnych standardów, restrykcyjnych i uniemożliwiających obniżenie ceny dla europejskich rolników i braku takich restrykcji dla taniej żywności z Mercosur. Nie chcemy ze swej strony nikogo straszyć, bo nie znamy treści umowy. Będzie ona upubliczniona w przyszłości i umowa nie weszła w życie i nie wiadomo, czy do tego dojdzie. Wystarczy koalicja złożona z 4 krajów, reprezentująca 35% populacji Unii Europejskiej, aby ją odrzucić. W tej chwili zdecydowanie sprzeciwiają się jej Polska oraz Francja. Obecnie pozostaje obserwowanie rozwoju sytuacji i trzymanie się nadziei, że Unia Europejska, tak jak chroni przed zagrożeniem konkurencyjnych z krajów trzecich rynek motoryzacyjny i producentów stali, tak samo podejmie działania mające na celu zachowanie korzyści finansowych wśród europejskich i polskich rolników.